UI Scuti est l'une des étoiles les plus gigantesques jamais observées par l'humanité. Située dans notre galaxie, la Voie lactée, elle repousse les limites de ce que nous appelons une étoile. Elle a été identifiée et étudiée au XXe siècle grâce aux observations infrarouges. Elle se trouve à environ 9500 années-lumière de la Terre, dans la constellation de l'Écu. Elle est invisible à l'œil nu, car elle est fortement masquée par des nuages de poussière interstellaire. UI Scuti est une hypergéante rouge, un type d'étoile extrêmement rare. Cela correspond à une phase avancée de la vie des étoiles très massives, lorsque leur carburant nucléaire commence à s'épuiser et que leur enveloppe externe se dilate de façon extrême. Sa taille est difficile à mesurer avec précision, car son atmosphère est diffuse et instable. Les estimations actuelles indiquent un rayon compris entre 1500 et 1700 fois celui du Soleil. Pour donner une idée concrète, si UI Scuti remplaçait notre Soleil, son enveloppe s'étendrait jusqu'à l'orbite de Jupiter, et selon certaines estimations, légèrement au-delà. La Terre, Mars et les géantes gazeuses internes seraient alors plongées dans son immense atmosphère. Malgré ce volume colossal, sa masse n'est estimée qu'à 20 à 40 fois celle du Soleil. Cela signifie qu'UI Scuti est extrêmement peu dense. Sa matière est étalée sur un volume gigantesque, presque comme un brouillard brûlant. UI Scuti est aussi une étoile instable. Elle perd continuellement de la matière, expulsant d'énormes quantités de gaz et de poussière dans l'espace. Ce phénomène indique qu'elle approche de la fin de sa vie. À l'échelle cosmique, cette fin est proche. Dans quelques centaines de milliers d'années, UI Scuti explosera probablement en supernova, libérant des éléments lourds indispensables à la formation de nouvelles étoiles et de futures planètes. UI Scuti nous rappelle une chose essentielle. Même les étoiles les plus gigantesques ne sont pas éternelles. Et face à un tel colosse cosmique, notre Soleil n'est qu'un simple point lumineux.